zanina GKP day puala online in khom mani huna changa lo chim tu zong song te ama sa in kanlal pa iso krista mangin sibai kabu ka cheu kan hriat theu angin kan tun lai hun ton mekin azir lo awangin begin lama hun kan mang theilowa ama ero chu unit roi tu lamin GKP day puala in khom na hi ne nge tha ati awangin zanina hianin online na income na hi buat sai anita ani tin rampon lama kan missionary te nula lalnun moi pachuaw tuna Assam Dubri field ta kan missionary changlai le nula lal mingmoi ma tuna Jamshedpur district Jarkhana kan missionary changlai te anrong bon la chanvo kan pek te ngai poimo in anron te lo ting theya an chunga kan lom hle bok ani kan hun man dan tur tlang pui chu hetiang hi ani ang pathian thu chiar na hun ka banganga hemi zo hianin bible chiar le thong trai na hun mang turin nula lanun moi pachuaw kan so manga GKP to bul le GKP day thu cha chiar chho na hun ka mang le anga hemi zo hianin special item malzai nula evlel ngai omi ne na train kan ngai tha anga malzai kan ngai thla zo hianin thil kan thil pek te min man sak turin nula lel mingmoi ma kan som le anga hemi zo hianin thu cha ngai thlang na hun kan unit vice president ne na tangin kan nei anga tin kan hun te min khar sak turin kan senior advisor upa HC kapima kan som don ani pathian thu thiang lem ilo ngai thang u Timothea lekhathon panina bungli chang ni atanga changa zovin thu chu hril ro ahuna te ahun lova te po beizel ro do thei taka zirtir chungin an thiam lo hriat tirla zilla fui ro zirtina dik an ngai peilo hun ala thleng don si an bengte azat awangin an ma ni du zong angin zirtir tu te an hna an khom jok anga an bengte chu thu tak lama an chungong anga thon thulam panin an peng to ang nang ero chu engki ma film khulla se om tuala chanchin thafil tulam na thokla erong bona kha hlen ro pathenin kanza tan mal men som sakro se tuna chuanin bible chian na le thong tai na min nei sak turin nula lal nun moi pachuaw ilo som ang u thian hin chiarin ilo mai than u Johana bung som pani chang som ni panga le chang som ni paru tu po an thanel chuan a lo thi tu po he khobela hian an ngai long chuan chatwan an na tur avong rengang tu po in ka ro bo chuan mezui ro se ko om na a ka ro bo tu po a omang tu po in ka ro bo chuan ani chu pa bin choi moyang thian hin kan le tha te dan pankan satan na sumut se pathian pa akunin chungchayan wala pa pathian min mangaya min en ko chin tu man ro kwemi zanira chalai Christian polte GKP voice on pakwana min shwai thin le ta ka min ne na anom thu kan shilache zaina hian ni GKP ram south unit te po lalpa he ni no ong tak mai mam tura damna chan pe pawangin he na anom thu kan shilache lalpa kundang amte in ya buka kal khomi umpo khom thei ma ila zatina hityang a an khom na hum chan siam sa ta ba ko in he na anom thu kan shilache a lalpa hun khata um thei ma ila kan thim lung kan um hum chwa na ni thara thiam hin hum khatin po sakla zatina kan hum man te ta rim tu ya lo chan sela namin mal min son sakla chalai ten lalpa chalai pol ka thanga iron kan ko na kuma min ti chak tu lo ni theina turin nangin mal min son sakang che kan hun bul min chan saka to thina min shwai turin kan thin lung te ne na thu soi tu min kan lalpa so ki sam min kan min nam ne amen GKP Chobul le GKP Day July ni somthum sang kha zakwa somnga pakhat khan serko na thalai rual te le ko ranu pa te chuan kan zo sa missionary te du sangna le kai phroina hnuaya thalai Christian Paul hi an lo dina throi tu ma sa te chu president pulung ruala
Vice President Pu Vanlal Kunga, General Secretary Pu Ke Laliana, Treasurer Puti Ropianga, Senior Advisor Reverend H.S. Luaya, Upa C. Saizona, Zo Moyanu, Mrs. F.J. Raper, Le Pulalma Mate Annia, Executive Committee Member Tetsu Nularo Chuomi, Pusang Thanga, Pulal Soma, Purem Kunga, Le Puthang Munate Anni, Chalai Paul, Dinhi Presbytery, Tuna BCM Assembly Kanti, in a local sato Avangin, Sangha Zakua, Somga Pani, Presbytery in Kompui, Pupui, Chuan, Chalai Christian Paul, Loading Ta Chu Apompui Hal Taboka, GKP Hi Presbytery, Hian Biela, Din Palna, Apeng Hal Bok Avangin, Biel Sang Sangapo, GKP Hi, Din Hal Ani, Heti Lai Hian Mizoram Hi, Assam State, Chunga District Pakhat, May Ani Avangin, Zoram Huapa, GKP in Kai Khomna, Po District GKP, Ti Ania, District GKP in Kompui, Masaber, Po Sangha Zakwa Somga Panga Khan Pupuya, Nei Ani. Hun rei tak chung chu GKP de yatan hian District GKP in Kompui Masaber Sangha Zakwa Somga Panga ani Masazok October ni somni pani chu man ani thina amaro chu heni hi diktok lova hriatna awma wangin MGKP ro rel na chuan voi ni thum lai angai tu hnu in Sangha Zakwa Somkwa Panga MGKP ro rel na sethun chuan ko san throi tu te le kan missionary te kai throina nuaya serkona GKP an din ni July ni somthum hi GKP de ya man ni tos se atia chu BCM General Committee po in apompui ta ka wangin Sangha Zakwa Somkwa Pasari achang chuan GKP de hi July ni somthuma man alo ni ta ani ole tuna chuanin Nula Lal ngai omi Pathian Fakna La in Bo Saite Lan Turin ilo somang Quasi mai to
tuna chuan thil pek lan na hun kan lo mang do nanga kan tholom te hi arem chan dan anga la khom lok ani a he kan tholom te hi MGKP alu turani kan thil pek te min hlan sak turin nula lel hming moi mari lo so mang u kan thil pek te hanin pathian ma i lo ku na u khongai na le na khat kan pathian min mangai tu zatina yan hun chale hun dom tak nangi min buat se saka khovel te in khar khipin biakin ya te po khar ngai ma sela zatina yan lal pa he online kal tlanga GKP day program mang thei tura hun chale hun dom tak min buat se saka wangin kan lom thu kan shil le ache le pa zatin hun kan man tur zong zong hinangin mal min som sakla le pa zatina yan he hun lo chim tu zong zong te kan zawain nang ma kan ma mo na zon chiwa he hun kan man mang yan nang ron in puang che kan zinga tharau thiang lim nang ron zelen na kan zawain I tharau thiang lim ma le pa min chung khata min om pui turin kan so ma che le pa he zadina yan I ma kan ron ka khomin ine da changa ma su ma tam tak kan don zinga changa kan rem cha nang to thil pek te ma a kan ron hlan le a heng ti hilai parim tu ya min lo pung sak turin le I ram alo zawa alo ni a alo lan fia deu thena turin I khongai da kuta kan lal pa Isu Krista min kan hlane amen tuna kan thu cha soi tu rongbol tu ro chan ruwa kan lo som to anga ril ruwa tong trai sang na nen I lo ngai thang u I lo so mang zanina kan ruai tu te kal tlanga he chan vo ro pui tak mai pe kani hi kalom hle maya chuti ruale ro chuan ka hu pur khop mai ti kha kan soi lang ma sa ni sela thu puyom sa lalpa man tlak ti mangin zanina hian thu cha soi tum don ani ama sa in pathian thu thiang hlim siarin ngai tha ila Timothy thon ni bung ni chang som ni pakhat thu ilo chiarang chu wangin chung thil laka mi ein thiar filim chuan bungbel thiang hlim lalpa man tlak na tho tha tin renga in peisa ngai hlut tur mi aniang athu kan siarte lalpan mal min som sakro se ole kan thu pui chu lalpa man tlak ti ani a zanina hian lalpa man tlak chu tu tenge a man thina eng ang mi nge ti kan soi don ani lalpa man tlak tu tenge a man thina tu tenge lalpa man tlak ti zanina hian kan soi don ani hekovela hian mi man tlak deuh le mi ai chung chuang bi anom thin ni in alanga rongbol na po hian mi then khat langsar deuh le man tlak deuh te anom thin ti kan hmuwa kan thetheu ome heng mi te hi an thu soipo kan ngai thachak thina an thu soipo in mi an em thin ani atlang pui thu in an nung chang le anum dan shim po azaomin belchian andola annuna zirtu atam theile thin ani tin annun ain ton tlak em thin bok khovel chandam tu lo pian na atan po zudai rama nula meltra pian na le khosa thei antam don te re nen enga nge Nazareth khwa mar kher hi pathianin chandam tu pian na atan alo khan ti zo na hi achan aum nge yang ti reng sungin lalpa man tlak te chanchin zanina hian zirho don te ang ole pathianin tu tenge aman thin chu nitang le ti thupui pathum mangin zanina hian soi kan tum don ani apakhat na tan chuan
adu zong ti tum tlat tu te lalpan a mang thin khove la om kan ya wangin rilru taksa le khosak na a har sat na kan nei theu ome amai ro chu mi tu po ama ham that na tu remo a chung te ta na ham that na tur emo ama mi mal din hun that na tur emo aya pathian du zong ngai poimo zo klata ril tram tui hal re thei chan le mol pho hial po huama pathian du zong ti sam tu te hi lalpan achin sia klata ama tilom tu te ani awangin hetiang mi te hi lalpan mal asoma lalpan apang thin ani min kha da le ain man na pol ta na ngai to na seng pe lo le nei tu tak ril ru pul phalo ten anti tur an hlen lo awanga an chuan lan tong kam man war em tong kam pakhat a oma chu kabuai ti hi ani abikin pathian rong bol na atana kabuai ti chuan lama manga kan kova mo phurna in ngat kan hlen chuak lo fo hi apoi em ani achan chu kan buai lutuk kabuai lutuk kan ti awanga kan mo phurna kan hlen chua lo hian kan buai na zinga kan rong bol na hi kan senglut lawani ti chiang takin a hriat thei ome kabuai lutuk kan ti hian kan rong bol na hi min ti buai tu zinga min kam tu lian ber ni sela buai lutuk chuan lam awanga rong bol na kan hlen chua lo fo hi kabuai lutuk kan ti hian kan rong bol na hi min ti buai tu zinga min kam tu lian ber ni sela buai lutuk chuan lam awanga rong bol na kan hlen chua lo fo thin hi mit mim lak chu ang hlo anianga akiang dua kang ti hi poisen takin kasoidu ani buai tu ranu chul keu honga kho eng ron mu mi sing hian thina tlan khur a khen ma lo chuan buai na hi apum pel ngai don lowani ti hi chiang takakan thriat atula Solomonan chiang takin min ril bok ani pathian tu hian alo soi chiang hle mai aram le afel na pathian du zong masaru ti chuan heng zong mal som na zong te hi apek bel cha ang cheu ti in min thrila mitam tak chuan mal som na hi kan zong masa zok thina pathian ain keima ni kanin buai pui masa zoka hei hi pathian ina min man theilo na chan ber lalpa man tla kan ni lo na chan ber ni in alang ani marikha vantir ko gabrielan sandam tu pian na atana than ani thu aron fil khan ama mimal harsat na personal problems te amimal thil tum a personal plan te ama mimal du zong te asoi buai lova lalpa iboi nu kani ithuang zelin ka chunga thlengro se ti in atu chuan thi ngamin lalpa thu a oi ani rong bol tur ani emo thil tha ti tur emo aloni in ithuang ze linti ai chuan kan du zong te kan da lal zok fo thrina lalpa thu ain keima ni thu te kan du zok ta thin ani kan du dan le kan thil tum te kan da lal zok thrina kan har sat na te kan mulian zok thin heng te awang hian pathianin min mang thei thin lova lalpa man tla kan ni thei thin lo ani ole kan tu pui pani na chuan lalpa man tla ni turin aman pe ka ngai
misingin pathian kan an em na kong khat chu din mun seber kan din lai te har satna na satak kan paltang lai te a min laina tu te min chan pui tu te kan lama tang tlat thin te hi kan thei ngi ngai lo ani alang ine mo alang lovine mo kan thei to pin chan puya rulet ve kan tum sam thin ani chutiang pokin har satna kan to lai min nui san tu te har satna le lungai na min siam sak thin tu te po kan thei ngil thei to ngai lo wa a che zong in thung ru lo ma ila an bul ngai om le kho sak tak yel po kan tan thil har sa ani to thin ani Josepha khami fel tak ani a pathian in ngat tlat ani pathian in ngat tlat thin ani awangin thil eng kim sethiam vek lo ma se anu pui hual mari chung thua khan pathian thu azom ngama mari po khan lal isua apai lai khan thil kal sual pal tahlo sela lunga den lum mai tu miten om future reng nei lo din muna ading ani ti ai chiang em ani nima sela chutiang chung po in mari sulal pa ai ngat lata lalparem ti zong ani chuan lunga den lum ahuama thi po ahuam tlat awangin khovela mei seni lo ber alonita ani pathian ro pui na tur kan khan jok awanga kan mihring ro pui na tur le moi na tur sum le pai thiam na le fin na hun le tha kan chan ngam phot chuan pathianin aro pui na puan chu nan min mangnge nge yang ti hi zanina hian ka soidu ani kan din mun dik tak theu hanin en chiang ta ila pathian ta na kan in sen nge tam zo ka keima ni mi mal ta na kan in sen ti hi in zo theu ang u lalpa ta na kan in sen hi atam zok ani phot chuan lalpa ta na mi man tlak kan ni lo thei lawang pathian thu hiarin oma mi tu po mi zui adu chuan ma ni hreom poi salovin ni tin across point mi zui ro se tu po anun hum him du apiangin achan anga tu po ke ma awanga anun chan apiangin ahum himanga tu po in karunga bo chuan ani chu pai na choi mo yang ti ziak kan mu ang khan kan thu pui pathum na chuan athutiam ringam tu te lalpan ahmang thin kan pathian hi pathian rin om ani a kan pathian hi athutiam ading het le athutiam len thin pathian ani a pathian thutiam ero atheng ma deu te atheng kai deu te a om thin pathian thutiam tam zo khi chu amuang chi ani hei achan bernia langa chu pathian hian min fia adu wang ani tlang puyo me abraham ale sari te fa pek atiam khan an beidon nuwa abraham kumza le sari kumsam sari le panga ani nuwa athutiam fapa isaka apechau ani ti Genesis bung som pariat chang som pakwa tanga som panga thu kan chiar chuan kan mu ani Josepha po khan alo pan lain pathian thutiam alo dong dai to maya ma se anu le pa au nau te nge po in an oi sak lova sutian he kin khur khurma ten paya sum dong ne na an sala do tapu ania do tapu tu la ru rel tu nu pui ani a bong sual khesin zela te a han tang le ren ron ani kha kum som li aral nuwa pathian thu tiam do ngai lo chu alo thleng chau ani
maripo khalal isua chung changa pathian tu tiam te kha ataka lo thlen thei nan kum som thum zet anga ka lali suan kum som thung arun tina he khovela rong bol na arun chan chia khan pathian thu tiam le dik chu atakin a hre chiang ve chau ti ila kan soi sualom lo ve ring tu tam tak chu peterang kha kan ni in ka ria kan mi mal thanem ngai na wangin lal isua kan chet khal thin thil tha ti ve a kan luin ngai khalal isuan min pom pui lo mai ni lovin kan hunga kal ro ti kan lo pha jok thin ani chu wangin fak na la chuan ama alan hunapia nga ro puin kan lang ve ang ati a lal isua hi kan ro pui khal thina lal isua hi kan lar khal thin eng kima lal isua hi sabera da ila midang te chu adota anung bera ma ni inda ngam zelila lal isuan ro puina achan apia nga ke ni po in lal isua ro puina chu kan trom pui ve zon kan trom pui ve zok don aloni chu wangin pathian tu tiam hi amuang emo atla emo ama emo arang emo kan thatna turin akhang nge thin ti chiang taka kan riat avapoi mo em hun noi lova rin om taka pathian che thun kan nga ram apoi mo em ani pathian thu tia makanin nga tat chuan lalpan thil ro pui tak minti sak nge donani ti hi ringila ichiam ngamang u pathian thu hi angeta pathian min mangai tu ama aruat ang ako watetan chuan an thatna turin eng kim atho saklom thin ti kan thria thiam achan tir te chu choi moi boka helai thatna turin eng kim ti thu hian lom na te lim na te tra na te lungai na te pathian in min chan na ma kan han ti te pathian in min chan na tlai kan ti te kan du zong kan du lo zong kan lom lo zong te thlengin kan ril rem zong le kan rin rem lo zong te ahuam tel vek ani ti the ngil lo ta ila atha o me ole ato peraka soi du chwe hiani pathian ta na mi man tla ni tur hian ruat big anom thin ni in lang ma sela rin na le in pek na kalklangin hedin mun hilu aturin lalpan nang le ke himin kova min thanga min phalsak ani pathian thi na le riat na awanga ama mi mal ham that na tur te chan ngama pathian tana ahun hlu asum le pai athiam na le fin te mangama pathian awanga mual pho le re thei ngam te hi pathianin amu thel ngai reng lova mal asom thin ani pathian tana mitman tlak an lo ni nge thin ani man robil tak chu man tlak ani lova atangkai ne thin man robil tak chu man tlak ani lova atangkai ne thin man ro siam tangkai tak ni tura kan man ruwa kan ta thiam thinang hian lalpa ta na mi man tlak kan ni the na turin trong trai na le bible chiar hi kan ni ta thiam na tur ani ti ria a tha tham hau lo turin zanina hian kan in cha ani athu kan ti ri te lalpan kan zatan mal mi som sakro se amen kan hunte min hlut saka min lo thir saktu zong te chunga unit gkp mingin lom thu ka soye ole tuna chuan kan hunte tong china min khar sakturin kan senior advisor upa hc kapkima ilo soma lalpa kan pa du tak wa na mi e khong ai na ro pui tak mai kan changa e thalai Christian Paul saram hu sa ni chuan online khom buat singin lalpa hei hun to lo mang lo don de maya
heng kan man zong le kan thil ti zong hi nangin mal min som la kan du a ikuta kan dong tla ne lalpa heng kan thil ti zong online in khom program zong lo en tu te nangin mal som la i tharau thiang hun nangin om pui la lalpa ma kan so na lalpa tharau boten nangma an hu pia the na tura mal mi som sak turin ikuta kan dong ta ne heng hun kan man chung zong a i kai suai na le i om pui na kan man zong nga lom thu kan ti te gali so krista min kan di le